Thunderpot. What? Tibit. Hi. Thunder ko. Thunder anak. Oo, merong numbers yung shirt niya. Oh, 2, 5, 7. Yeah. Anak. Ayak ko na? Ha? Hi, Daddy ko naman, baby. Hello, Daddy. How are you, Daddy? Hi. Hello. So, bye. Agsa ulit. Sit. Bakit? Bakit? Anong problema ng balong ko? Ano yung problema na ni Sunday ko? Ay, bakit? Gusto mo na namang umiyak? Ay, chiki-chi. Ay, chiki-chi. Nose. Ay, lips. The eyes. Nose. Ay, gutom. Gutom ka. Gutom ikaw. Ha? Oo. So, umanti malong ko? Ha? So, amanin? Pakit. Ay, nagpapakit. Pogi. Sino tayo gwapo? Sino tayo gwapo, anak? Sino? Na? Sika? Sino ka na tayo gwapo? Hi, Sander. Hi, Daddy. Hello, Daddy. Hi, Daddy. Hello, Daddy ko. Ano naman? Hi, Daddy. Hi, Daddy. Hi. Daddy ko. Say hi to Daddy, anak. Say hi to Daddy. Say hi to Daddy. Dada. Ay, nako, wag mo rioten. Bisin? Ha? Bisin? Bisin. Bisin kan. Deden. Ha?